make umuntu onganamilenze acompete nomuntu onemilenze? How do you expect umuntu ongaboniyo abaleke ngespeed somuntu obonayo? But ingathi kunento ibaphusha abantu ukuthi noba ngiyaqonda icondition yami njani mandiye kweli chibi hleze ndiza kuncedakala. And then ithi Bible kweli chibi kunendoda ethile ke ekhankanya eBhayibhelini amanye wakhankanywa but leni yakhankanya kuthiwa yayigula for 38 years ihleli kweli chibi. In other words, for 38 years mfundisi wami le ndoda ihleli kweli chibi ilinde ukuncedakala ngenye imini. Ithi Bible ke uYesu ufika kukho le ndoda ilindileyo. Ingathi mfundisi wami uYesu wakhe wabheka wazula wabona ukuthi kushiyana ngeminyaka abantu abayihleli kweli chibi, wabona le ndoda edala ihleli, wasondela kuyo uthi uverse 5 uyafuna na ukuphendula. Ithi le ndoda xa iphendula ithi andinamntu wokundibamba xa amanzi egqobhagqobhiwe andifake ngaphakathi. Ingathi mfundisi wami kweli chibi if awunamntu awuzophila. Ingathi kweli chibi if you are not connected with someone uzawufa uzalwe nalo condition yakho ingancedakali. Ngoba zikhona izinto engeke sizifumane singakhange sincedwe ngabanye abantu. That is why bevala kwabayaqonda ukuthi xa besincedile impilo zethu zizawutshintsha basanda mntakwethu. That is why xa bethanda bayanceda, xa bengathandi abancedi. Then ithi iBhayibhile ithi le ndoda yaphendula ithi andinamntu wokundibamba andibeke emanzini xa amanzi egqobhagqobhiwe. Mfundisi badonsela, I want to believe that le ndoda ihleli ixesha elide kule veranda, so ibizibona signs xa ingelosi izawufika, ibizibona signs xa abantu bezawuphiliswa, but ingxaki ibingakwazi ukufika empilisweni ngoba ayinaye umntu wokumnceda amthatha ambeke empilisweni. Bakhona abantu abavayo ukuthi now it is my season to prosper, now it is my season to go forward, but ingxaki andinamntu wokundibeka apha kumele ndifike khona. Ithi le ndoda sayiphendula ithi ndoda andinamntu, kanti wabona amanzi egqothagqothwa, ndiyabona abantu bephiliswa, ndiyabona abantu bephakanyiswa, ndiyabona abantu befakaza ukuthi bendikhula namhlanje ndiphilile, but eyam ingxaki andinamntu wokundibamba andiphose emanzini. Uthi uYesu uthetha kumntu right because I am the champion.